Hello Karen, jegita porioba gisikan napjaengaha. Jegita joton ka·e ka·e nioba gisikan nangjaengaha. Baba siaoni nang·ni gisikde am·prang ong·aiaha. Ani nang· baksa dongesa gisiko kusinikon man·enokon. Hai ama, an·chingara ra·enokma. Ade na·a gride kusi ong·na man·jawa. Poraina ong·ode na·a porainabe na, anga nang·ko je chol dakeba alduagenchimba. Ude gita matchote poraia ong·ode haida jakko kamrang donga ong·ode. Digi neng·sikimi janggi tangna nangjaro mai. Noktang tomtom ong·na, derangko namatna, jakka.